Páidrót ag an nation na grid seo faoin cuasaigh level C dá nó Ardleibhéal dá de Ardleibhéalteanga, bheith sa bhainneoir lína gom héin éman an Donald ó dhearú bhíanair a ré. Tá Ardleibhéal dá orúnar do ghaoine bhfuil líofacht waithe sa bhéile go hanahéin a th mion le corga mór le na stór focail, le na Severus agus le na nálas ar gramada na teanga. Bei réimse tappaí samúla gceist sa chuirsa ag séagsleacht anmhaith ó hiú cleachtaide, bei deisiú na ranfartie altas tuairis pancaí léú chunagas agus cleachtaí gramadaí anú boníarú éisteach le míorna ó nuair tríte ceithir, corla na stór focail agus conacante agus tuairimí chorniúil faoi heiste na éagsúla atá a méil a phobal. Bei teachtaigh micléine chuirsa ar cheachta na idirghríomha th lína fásta a mis debal a úsaidirhain teastú le treisiú a dhéanú ar a bhéidir is déanta acu sa teamar ranga. Mar sin batasa geirí cor go mórla de chuid sciil na teanga Gaeilge, té go gailteanga.com leis a chuirsa seo ag Ardleibhéal dá a chur an áirithe. Slán go fáil.